Halo. Kita mau ke air terjun. Sudah sampai mana kita nih, Pak? Baru ya 3 jam lagi lah, Bang. Aduh, masih jauh ya. Iya, geli-geli aja, Bang. Gimana? Kalian nyesel ngikut? Nyesel nggak ngikut ini? Oh, belum, enggak berasa Oh, ini. belum ya? Nanti. Penyesalannya belum muncul. Jalur sawitnya belum. Para perjalanan. Sepertinya sudah dekat, guys. Gimana perjalanannya? Nggak menyesal sih ya. Pemandangannya luar biasa ya. Aduh. Pemandangannya luar biasa. Halo. Heeh. Apa itu? Surga yang tersembunyi di tanah Borneo. Ayo.